Tơlơi hluh amăng lĕ mơ̆ng tơlơi đaŏ. Yua arăng lĕ hrăm mục sư hrăm lĕ dih kơ ôh mơ̆. Samơ̆ kâo hluh kơ bruă lŏn čar. Si bruă lŏn čar ñu ngă, si bruă lŏn čar ñu jing, si bruă lŏn čar ñu kâo đĭ. Anŭn yơh kơ bruă lŏn čar. Anŭn yơh brơi kơ ayŏng adơi ta thâo sang hmang. Thâo krăp lăng kơ bruă lŏn čar, bơ̆t bruă lŏn čar. Ƀing bruă lŏn čar bơ̆t ñu ngă, ƀing tơlơi đaŏ bơ̆t ñu ngă. Anŭn yơh, năng ai djuai ania dŏ suai nanao kơ bruă anai, dŏ suai nanao, suai yơh Yuan lĕ ƀĭ ta lĕ. Hiểu lầm, hiểu lầm, kơ hiểu nhầm. Hiểu nhầm ta lĕ. Tơlơi đaŏ lĕ chính trị, chính trị lĕ tơlơi đaŏ, anŭn yơh ta ƀuh. Anŭn yơh. Anŭn yơh abih bang ƀing ayŏng adơi, ta dŏ tơ čar Việt Nam. Ta nao sa tơlơi đaŏ. Samơ̆ mơ̆ng čar Mi dih, ñu lĕ anŭn brơi ta mă bruă lŏn čar ta čang dŏ, anŭn čang păn ta pô jing anŭn. Jing anŭn yơh arăng mâo tơlơi kơtư̆ juă, mâo tơlơi truh tơl krư̆ kơđăl ƀing ta lu, ta lĕ dŏ ƀơi sang war sang mơnă, lu ta lĕ, tơlơi ƀing ta lĕ arăng ngă ƀai kơ ta pô, arăng ngă sat kơ ta pô, ta ƀuh sa tơlơi rơngot hning. Anŭn nah. Yua kơ mơ̆ng anŭn lĕ ta čang kơ lŏn čar, yua kơ mơ̆ng anŭn lĕ ta khăp kơ lŏn čar, tơlơi hơdip mơda ta pô. Kĕ krê wai lăng jăn păn ta pô, mă bruă kơ djuai ania ta pô, anŭn ta pô jing anŭn arăng krư̆. Pô tơđa 5 thun, pô tơđa 2 thun, pô tơđa 3 thun, pô tơđa arăng čăm ƀing ƀơi trah kơtăk, ta trah kơtăk, ta trah kơtăk hiam. Rah ta rah sem, rah tơm, rah mơnuih pô lŏn, rah ta rah rơgoh, yua tơlơi rah rơgoh hiam. Anŭn ta ƀuh. Ră anai, hiư̆m pă drơi dŏ pơmĭn. Anŭn lah. Anŭn yơh, ta dŏ tơ Việt Nam dih. Việt Nam suôt ta, yua ta kâo kơ lŏn čar, ta pơčeng, brơi ta đuaĭ. Anŭn yơh bru lŏn ia bra lŏn čư̆, ta lĕ. Tơlơi đei, tơlơi bru lŏn ia bra lŏn čư̆. Pô tơđa đuaĭ anŭn pơ čar Lào, pô tơđa đuaĭ anŭn pơ čar Kur, pô tơđa nao truh pơ čar Thái. Anŭn yơh. Mơ̆ng anai dŏ hlăm čar Thái. Ta lĕ dŏ hlăm čar Thái jing hĕ. Mơ̆ng anai ƀing ayŏng adơi ta dŏ hlăm čar Thái. Yua anŭn ngă. Anŭn ta dŏ mơ̆ng Việt Nam dih truh tơ anŭn. Ta lĕ bruă ta, bruă ta, samơ̆ truh tơ Thái rơ̆m dih yơh. Dih pơ weh Yuan anŭn plư lŏn anai, Yuan plư lŏn dih, Yuan ta đa plư lŏn anai, anŭn anŭn ƀing ayŏng adơi ta ƀuh. Kâo ƀuh snăk hiăp ƀă ta lĕ mơ̆ng, ta lĕ hưn dah pơ sipuk, hưn dah anai dih, hưn dah anai dih. Drơi thâo mlâo wĭt kơ bruă drơi ngă, drơi thâo mĭn wĭt kơ bruă drơi srăng ngă, ană pơtlôn dih yua drơi ngă. Yua drơi blŭ mơ̆ yua drơi ngă, drơi mĭn bĕ. Kâo ƀuh ƀing tơm dih hưn ƀă anŏ. Dŏ hưn ƀă. Ƀă YouTube ih, bruă lŏn čar, bruă anai dih. Samơ̆ ƀing ñu anŭn, anŭn thường anŭn bưp yơh, ta lĕ anŭn bưp Nguyễn Đình Thắng, thời Thắng, thời Gia, thời Gia, thời Thắng. Yua mơ̆ tui anŭn, bruă lŏn čar, hă? Kâo ƀuh đăng đi Facebook lah, eo thời Thắng, hôm nay là vui vẻ gặp thời Thắng. Ƀing dŏ pơ Thái anŭn, pơ ƀlŏr anŭn. Tơ kơ tlôn lĕ hô, hô, yua dhiat anŭn, yua roh, ta lĕ. Yua roh hô, anŭn lah. Hơjăn ta đĭ mơ̆ bơnê. Ih ƀuh mơ̆, ƀing ayŏng adơi ta hrơi. Hrơi pơ čar Canada, hrơi pơ čar anŭn. Tơ hrơi mơ̆ yơh mơnuih Yuan ta čơkă, samơ̆ kâo hrơi Yuan mơ̆ ta čơkă, Yuan ƀu čŏk mơ̆ Yuan hui. Yuan ƀu čơkă čơ brup kâo čŏk mơnao anŭn. Hă? Ơ lĕ, pơnao anŭn wai. Ơ lĕ. Văn phòng anŭn bơ̆t anai, JRE bơ̆t anai. Anŭn lĕ Nguyễn Đình Thắng kâo jing anŭn, ƀing bơ̆t anai. Ƀing bơ̆t anai, bơ̆t anai. Bơ̆t wai. Ta Thái Lan anŭn. Tơña ƀing ayŏng adơi anŭn. Ngă hră mơar anŭn wơ̆t met ñu thăm ƀơi čar Thái anŭn. Tŏh, krŭt anŭn hlâo. Huĭ kơ. Ñu ngă pơdjai ta, ta ngă yơh. Djai ta dŏ hơdip ta khŏm pơ̆. Huĭ kơ anŭn. Anŭn yơh, ta yua lĕ tơm anŭn yơh, bruă anŭn bruă sat ƀu hiam ôh. Tơpă năng čang mơ̆, tơpă năng ƀu čang mơ̆. Anŭn yơh ta yua lĕ anŭn kơ Yuan dŏ plư drơi anŭn, đuaĭ mơ̆ng Việt Nam, ta đuaĭ kơ arăng kơtư̆ juă, đuaĭ kơ Yuan kơtư̆ juă, đuaĭ kơ Yuan ngă ƀai kơ drơi, đuaĭ kơ Yuan pơčeh, pơčut kơ drơi pô, čang pơdjai pơrai tuč kơnung djuai ania drơi pô. Anŭn yơh mơ̆ng anai. Anŭn lah. Đuaĭ ta truh pơ Thái, pul ƀing Yuan Sài Gòn dơ̆ng eo, ta eo pơmŭt, eo pơmŭt, eo pơmŭt ƀu hruh ñu. Huĭ, huĭ kơ drơi pơ̆, huĭ kơ drơi hmâo, huĭ kơ drơi ƀuh, hĭ bruă anŭn. Anŭn yơh. Ih đăm ngă ah. Ih đăm ngă ah bruă anai. Bruă chính trị, ta ƀu djơ̆ chính trị. Ta lĕ, djơ̆ yơh, gơ̆ lĕ, gơ̆ mơtô, ƀlĕ, ƀlĕ, ƀlĕ. Arăng gơ̆ mâo kơ đĭ čar Yuan gơ̆ anŭn, mâo kơ krei wĭt lăng, lĕ, dŭm rơbâo thut lĕ mâo lŏn čar gơ̆ plư, yua či lĕ. Ta nao anai ta, anŭn kơ arăng thâo djru. Tơlơi đaŏ anŭn tơl kâo arăng khăp, arăng čang, anŭn ƀing sa Ơi Adai anai ti djơ̆ ih ñu lĕ. Samơ̆, tơm gih kơdih ƀing ayŏng adơi ah. Tơm, duah tơlơi ƀơ̆ng, tơlơi duah tơlơi hơdip mơda, gơ̆ čem hlung anai dih gơ̆. Samơ̆ ƀing ƀôn sang đăm hmư̆ ôh, ƀing ngă YouTube anŭn. Pơdah đĭ, gih dih arăng thâo pơ dih, thâo pơ Việt Nam arăng taih čăm ƀing ih, arăng krư̆ kơđăl ƀing ih, ngă gián điệp anŭn. Ƀing ñu anŭn ñu duah tơlơi hơdip ta, ñu duah tơlơi nik phát triển kênh ñu čang kơ đĭ kơtang. Kênh YouTube ñu anŭn. Lĕ anŭn Facebook ñu anŭn. Kâo hưn dah kơ ƀing čom tui ta. Anŭn yơh. Reng bĕ ƀing anŭn. Kâo ƀu mă rup, ƀu mă anŏ arăng ngă sat kơ ih, kâo ƀu mă anŏ arăng ƀu čăm ih, trah gung ƀu trah anai dih mơ̆. Pơdah đĭ kơ Facebook djŏp hiăp anŭn kơ ngă pơdah anai pô anai, ƀôn lan pô anai, pô anai, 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 ih lăng arăng čăm anŭn. Arăng hua ƀuh anŭn arăng lăng lu anŭn. Ñu hmâo ñu. Samơ̆ kâo ƀu ngă tui anŭn hưn. Klă mơtam anŭn. Pô ta lĕ arăng hil hil arăng jơnat nat. Samơ̆ kâo ƀu laĭ anŭn anŭn. Samơ̆ bruă YouTube ƀing ta thâo hluh ta thâo sang mang anai dih. Bruă YouTube. Ƀu djơ̆ lĕ ta hiăp anai brơi Yuan huĭ, ƀu djơ̆ ta hiăp anai brơi Yuan đuaĭ. Kâo hiăp. Kâo mơthưr ƀing ƀôn sang ta čang kơ hrăm hmâo tơlơi pơgôp, hrăm hmâo bruă hiam, hrăm anai dih. Tơlơi ƀing ih khăp, ƀing ih čang, ƀing ih tui. Ƀu djơ̆ lĕ hiăp pơđĭ ră Facebook anŭn kâo hmâo pơdah pơđung đĭ kơ ƀing čom tui lăng. Krep bruă ta, hmâo pơthâo ôh. Ih hăng kâo. Blŭ krep lah lĕ met. Anai lĕ kơnơ̆ng ta hiăp pơmthưr ƀôn sang ta, pơmthưr plơi pla ayŏng adơi ta, hrăm hmâo tơlơi pơgôp, hrăm pơƀuh, pơdah, ayŏng anai thâo anai, adơi anai thâo anai, ayŏng anai thâo dih, adơi dih thâo dih, anŭn lĕ ayŏng adơi. Anai ñu mdê hăng bruă arăng čang, mdê hăng bruă arăng ngă. Anai, ƀing kơ klai kâo hiăp. Anŭn arăng hil nat tŭ, anŭn tŭ, samơ̆ kâo hưn brơi đah. Anŭn yơh bruă arăng ngă anŭn bí mật lĕ bruă bí mật, bruă hơgŏm, bruă hơgŏm. Quốc gia lĕ phải bí mật. Yua quốc gia lĕ mđung đĭ pơ Facebook, mđung đĭ pơ anai. Bruă gao lĕ arăng mđung đĭ. Bruă sat, bruă ƀai, ta pơdah đĭ čang kơ arăng ƀuh. Ƀu bruă klai hơgŏm, ih lăng anai ngă. Ih khŏm ngă, đĭ sĭt, ih pơdah anŭn răm. Ƀu djơ̆ bruă anŭn. Anŭn yơh, rơkâo kơ čih čang čang tui ta. Kâo ƀuh mơai lu ayŏng adơi ta. Ta kơ ta bưp yơh, ta bưp, ta lĕ ta bưp Yuan, ƀơi lăn klŏng, ta pơbrui, ta lĕ hiăp, blŭ nao rai, nao dih mơ̆n. Mă ih nao pơ kơ ƀing rơm ñu, mă ih nao mŭt kŏ rơm ñu, mă ih lĕ ih krŭ lŏn čar. Hă? Lĕ krŭ lŏn čar anai. Ih nao mŭt kŏ rơm ñu anai, ñu nao pơ̆ng kơ đin tơ anai mơ̆, đôh yua ih anai, lĕ krŭ lŏn čar mơ̆n anŭn lah. Mlâo hlâo kâo. Dui bĕ, yơh kâo anai mơ̆n. Anŭn lĕ ƀing ayŏng adơi. Anŭn lĕ ƀing ayŏng adơi ta thâo ruah lăng, thâo ƀăt lăng. Pô nik nak, pô sĭt. Ta đuaĭ yua bơ̆t, ta đuaĭ. Ta đuaĭ yua kơ arăng kơtư̆ yua, yua. Ƀing đaŏ ta kơtư̆ ƀing đaŏ ta, lĕ ƀing nao chính trị kơtư̆ tôn giáo. Ƀing ta lu. Ta duah, lĕ ta duah chính trị. Anŭn kơ arăng kơtư̆ yua chính trị kơ công bằng anai, kơtư̆ kơ arăng. Pơ ih tôn giáo anŭn gŭ anai, arăng kơdlông anai, arăng ngă kơ ih. Anŭn lah. Pơ anŭn yơh ta dŏ duah nao tôn giáo, duah nao tôn giáo, Malaki, lĕ rơngai lĕ, ñu lĕ tôn giáo. Siu Pek rơngai lĕ, ƀing anŭn rơngai. Pơ ta lĕ tôn giáo dơ̆ng ka ƀu rơngai dơ̆ng. Anŭn. Ƀing kơ tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ lĕ kâo lĕ ta ƀruh mơheh kơ ƀing ayŏng adơi ôh, ƀing met wa ta ôh. Tơlơi đaŏ, ta khŏm kĕ kơnuk kơna. Anŭn. Hội bơ̆t, hội bơ̆t ta khŏm kĕ kơnuk kơna. Mi anŭn mă ƀing Mi anŭn, ta Mi anŭn amô hră kơ pơtô, ñu đĭ pơtô arăng ƀuh arăng mă krư̆ mơ̆n. Anŭn lah. Trái phép mă bất hợp pháp. Yua ƀu lĕ ôh, ƀing tơña ƀing Mi tơ anŭn, tơña ƀing Mi tơ tŭ mơ̆n. Ƀu djơ̆ lĕ pô čang pô pơtô, pô čang pô ngă anŭn ôh. Ƀing ayŏng adơi, anŭn lah. Anŭn yơh mơ̆ng arăng kơtư̆ juă chính trị đàn áp tôn giáo. Chính trị bơ̆t ñu hmâo pơ anŭn gồm chính trị lĕ glô. Cái bộ quốc hội, bộ não trung ương ñu hmâo pơ anŭn lĕ ñu trŭn. An ninh ñu hmâo. Lĕ anŭn công an ñu hmâo, bộ giáo dục ñu hmâo, ling khan ñu hmâo, anŭn ñu hmâo. Tức lĕ arăng lĕ một cục lĕ, tơkhul lĕ, lĕ tơkhul chính trị. Mă ta ƀu duah chính trị, nao dŏ duah nao tôn giáo, nao tơ anŭn arăng kơtư̆ juă, nao tơ anŭn arăng teh, nao tơ anŭn arăng krư̆, nao tơ anŭn arăng đal mŭk đưm đă đă hlâo dih. Ta tơgŭ bĕ, ta pơmĭn bĕ, tơdah ƀing ƀôn lan tơgŭ, ƀu dưi tơgŭ, ta tơgŭ ƀơi rơngiao anai ta hưn pơdah bĕ. Bruă arăng kơtư̆ juă ta. Anŭn kơ hmâo chính trị. Kơ hưn, hưn tôn giáo, kơ hưn, hưn tôn giáo. Arăng mơi nao Mi Prang nao pơ dih, nao sang kơ ƀing sang anai dih. Yua kơ nao sang kơ ƀing anai dih, nao kơ lĕ kơtư̆ juă kơ lĕ đaŏ. Ñu lĕ tơlơi đaŏ, ƀơi Việt Nam dih arăng jơnum anai dih arăng pơđĭ rup mă hai mơ̆ lah. Hmâo anŭn. Ñu lĕ. Kơ lĕ lu mơta yơh, yua sa kơ lĕ đaŏ. Pơtơrai čang anai, pơtơrai čang anai dih, nao kơ lĕ. Anŭn yơh. Yua kơ lĕ đaŏ ñu hmâo anŏ rơngai, hmâo anŏ rơngai, nao kơ lĕ. Kơ lĕ pơ mơi anai lĕ, mơi đuaĭ lĕ, yua kơ Yuan čơngă kơ mơi lĕ. Mơi lăng ñu hơdip ƀu djơ̆ mơi, kơ lĕ. Samơ̆ kơ lĕ anai kơ lĕ kâo hưn ih lu anŭn, kâo ƀu thâo lu kơ lĕ Mi ôh, kơ lĕ English ih jing kâo hiăp mơ̆ tơ anai mơ̆, kơ lĕ. Ñu lĕ, kơ lĕ. Đaŏ arăng ƀu brơi anai, đuaĭ hyu lŏn anai lŏn anŭn ƀu brơi anai. Hiăp đĭ anŭn ƀu brơi lu mơta kâo laĭ. Lĕ đaŏ lĕ. Kâo ƀuh arăng jơnum anai, dih jơnum mơ̆n ñu laĭ. Kâo laĭ, jơnum mơ̆n samơ̆. Pơ anŏ ta đuaĭ hyu anai pơmơi anai jing mơnuih pô lŏn. Jing mơnuih anŭn lĕ. Dŏ ƀơi anai anŭn mơnuih sui laih kâo laĭ. Čang ƀing hiăp lu pơthâo kâo laĭ arăng, jing ta yah mă ƀĕ. Arăng pơmĭn ta anŭn yơh lĕ mơthê yơh arăng pơmĭn ta anŭn ƀing ƀlŏr arăng ƀing tơlơi samơ̆. Pô nik nak ñu arăng hluh. Anŭn yơh kâo kơ jih ƀing ayŏng adơi ta nao ta tuh lăng yơh. Bơ̆t ta tuh lăng, ta tuh lăng nao kơ tơlơi ta lĕ, nao ta čang. Ta tuh lăng kơ bruă ta. Kŏ mjing bruă. Tơk lĕ krŭ, lĕ năng krŭ yơh, nao kơ chính trị mơtam yơh. Anŭn. Pơ ta dŏ duah nao tơlơi đaŏ, pơ arăng gih kơdih ră krip, arăng kiăng krei wai lăng lŏn čar, chính trị arăng mơ̆ kiăng krei wai lăng lŏn čar. Thâo mơgôp hăng čar anih, thâo mơgôp hăng čar dih, thâo mơ̆ djă an ninh, thâo djă ling khan, thâo djă djăp nơ̆ng ta, pơ ta tŏn yă arăng. Ha, sa prăk Ơi Adai anŭn yơh anŭn. Ngă lŏn anŭn ƀu dưi, ngă lŏn dih ƀu dưi. Arăng ƀu nao jơnum tŭ, arăng jơnum tŭ, arăng či ngă anŭn ngă, ngă anŭn ngă, ta mơ̆ tơlơi ƀu kơhma̱l. Tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai kơ đaŏ mơ̆n anŭn kơ. Rơngai lŏn čar kơ brơi yơh tơlơi đaŏ. Čar kơ. Pơ ta anŭn lĕ, ta đuaĭ nanao yơh anŭn gih dih anŭn, pơ đưm kơ lah. Ta lĕ ngô rin jiăm lah. Krư̆ lĕ kơ đĕ. Ƀing pơ anŏ Ma Čeo hơi, ƀing pơ Y Bham Êñuôl hơi, ƀing ayŏng adơi mơkăn ta anŭn krư̆ jih lĕ. Samơ̆ hiư̆m pă. Ƀuh anŭn pơhiam mă ƀing ayŏng adơi ta ƀuh, ta nao anai Yuan anai ƀu dưi, pơ Yuan mĭn pă kơ bleh, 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 plư mă ta. Bleh, bleh, ih la anŭn nah. Anŭn mŭt hăng ñu yơh. Truh mŭt hăng ñu lĕ hiư̆m pă truh ră anai, mơak mă ayŏng adơi ah. Lĕ anai lŏ đuaĭ nao pơ Sài Gòn dơ̆ng ah, hiư̆m pă lĕ. Hŏk kơ Yuan dơ̆ng ah, kơ mơ̆ arăng lĕ lah. Pô anŭn lĕ pô anŭn Yuan, pô dih lĕ pô dih, či mŭt Yuan. Anŭn yơh, ƀing ayŏng adơi tăm dơi hĭ. Ta weh hĭ, tăm nuk tŭ mgu tŭ. Ta čơm ta, ta tuh lăng ta. Ta kơčem lăng ta. Đăm pơmĭn anŭn đuaĭ tui nao Yuan, Yuan ñu plư pơdjai mơ̆ng, mơ̆ng sat ñu jao ta, mơ̆ng mơak. Mă kơ ñu, ta ƀuh lĕ bruă anŭn. Anŭn yơh, čang kơ ƀing ayŏng adơi ta thâo sang mang, thâo mĭn. Laih anŭn kơtưn nao kơ bruă ta pô, tơgŭ kơ bruă ta pô. Ta čang mang. Tơlơi ƀing gŏp ta nao kơ ƀing kơ prong. Anŭn yơh kơ ƀuh lu tơlơi, tơlơi dleh dlan, tơlơi tơnap ñai, tơlơi mơnuih ƀôn sang ta pô anŭn ta pô. Anŭn yơh. Kâo laĭ ƀu dơ̆ng, ñă ƀu dơ̆ng. Čang kơ ƀing ayŏng adơi ta hmâo tơlơi khăp khual ta pô. Khăp khual ta pô. Pơ̆t ƀu djơ̆ lĕ lŏn čar khăp khual ta pô, đăm brơi arăng plư ta, đăm brơi ta lĕ bŭt kơ arăng. Đăm brơi arăng lĕ eo ta, lĕ anai, brơi lĕ anai, brơi lĕ dih, brơi lĕ dih, brơi lĕ dih. Anŭn lah, anŭn ta ƀuh. Đăm lĕ bŭt ôh, ƀing ayŏng adơi, tui anŭn yơh. Ta nao mă, ta hrăm mă ta pô, tơlơi hơdip ta pô, ta yak mă tŭ, yơh tơlơi Yuan lĕ tự túc kơ ta. Ta brơi ta rơbat ta pô, ta hrăm mă ngă, anŭn yơh čih čang tơlơi hơdip. Ơi Adai ñu srăng brơi kơ ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Anŭn yơh, čang kơ čih čang ƀing ayŏng adơi ta thâo. Anŭn yơh, mơ̆ng anai, ta gơ̆ rơkâo nao, ñĕk, ñĕk nao kơ tơlơi đaŏ. Anŭn lah. Anŭn yơh, pơ tơlơi dưi anŭn, pơ lăm gih kơdih krip dưi anŭn, Yuan dơ̆ng djă akŏ Yuan, Sài Gòn dơ̆ng djă akŏ krip. Lăm ta nao, pă ta tơgŭ. Nah, ta ƀuh. Lăm ta nao mă pă ta nao, lăm ta tơgŭ. Ta ƀuh. Tơlơi dleh dlan kơ ta, tơlơi ta lĕ. Rơngot hning kơ ta, djăp mơnơ̆ng ta ta ngă. Kâo ƀuh anŭn yơh, kâo abih bang ƀing ayŏng adơi ta, čang rơmang kơ Ơi Adai pơklaih, čang rơmang kơ Ơi Adai ta lĕ, mih wĭt tơlơi mĭn ta pô, anŭn ta pô, ta kơnang anŭn. Kâo tơlơi khăp pap kơ ƀing ta. Anŭn kâo ƀuh sa tơlơi rơngot hning biă. Anŭn yơh mơ̆ng anai pă kâo ngă. Ta kơnơ̆ng ta hiăp. Ta mơthưr ƀing ayŏng adơi ta hrăm, mơthưr ƀing ayŏng adơi ta. Lĕ hmâo tơlơi pơmih kơ mrâo. Mơthưr ƀing ayŏng adơi ta, hmâo tơlơi pơgôp, pơhrăm, pơđĭ pran jua ta anŭn ta, anŭn yơh. Anŭn yơh, mơ̆ng anai ta kơwưh, ta duah lăng. Ta duah lăng jăn păn ta pô, duah lăng ta ngă, jăn Dega ta pô, anŭn ta pô, ta čang kơ tơlơi pơčang rơkâo dơ̆ng tah tôn giáo. Tôn giáo kơ hmâo lĕ, hră Ơi Adai kơ hmâo, anŭn kơ hmâo, dih kơ hmâo. Samơ̆ ta rơngai chính trị, ta rơngai yơh tơlơi đaŏ, ơ ƀing ayŏng adơi. Rơngai chính trị ta rơngai tơlơi, ta lĕ rơkâo chính trị, rơngai chính trị, kơđi čar ta rơngai jih tơlơi đaŏ. Ih nao ƀôn anai, arăng ƀu tơña, nao ƀôn dih, arăng ƀu tơña, nao ƀôn dih, arăng ƀu tơña. Tơlơi ih yơh. Ih ƀuh čar Thái. Ƀôdah čar Canada, djăp čar ih, ta lĕ ƀing dŏ pơ čar arăng ƀuh jih. Djăp čar Thái. Dŏ mơ̆ dŏ ƀơi anŏ Nonthaburi. Samơ̆ nao truh ƀơi anŏ ta lĕ. Pơ̆t ñu pia ƀơi Samut Nakhon, truh ƀơi ta lĕ ƀing anŏ Rat Phao, truh pơ dih, truh pơ dih, arăng ƀu tơña. Mơnuih Thái tơm mơnuih ta anai arăng tơña, arăng lăng ƀô̆ mơta lĕ. Arăng tơña yua kơ lu ta ƀing tơlơi đaŏ Hồi giáo dih arăng huĭ khủng bố. Samơ̆ mơnuih arăng mơ̆ pơtơña, ƀôdah hră, ƀôdah ta ƀuh hră UN, ta ƀôdah hră anai dih. Arăng mơ̆ tơña. Tơl khi ta lĕ ƀing tăng đa, ñu lĕ tăng đa, ta lĕ pơt weh. Yuan lĕ công an nô, ta mơ̆ công an anŭn. Ta huĭ yơh anŭn, anŭn lah. Anŭn yơh ƀing ayŏng adơi ta. Anŭn yơh mơ̆ng anŭn mơ̆ pô tơña blah, mơ̆ pô anai dih sang Ơi Adai, pô čơnai nao, pô čơ mŭt mŭt, pô čơ tơbiă tơbiă sang Ơi Adai. Bruă hơget ih ngă, bruă hơget ih kơ jing, bruă hơget ih anŭn hưn dah, grup kơna anai dih, grup kơna srăng tŭ ư ih kơ jing, grup dăp nong ta čang kơ dŏ thâo đĭ dơyar, čang thâo đĭ kơ prong. Lĕ anŭn tơlơi mĭn ih, ta tŭ ư tơlơi mĭn čang kơ đĭ dơyar. Pơ đĭ dơyar, arăng wơ̆t ta ngă đĭ dơyar, mơ̆ tơlơi yôm phăn kơ mơnuih ƀôn sang ta pô, lĕ mơ̆ tơlơi ta lĕ đĭ dơyar kơ ƀôn sang ta pô, tơlơi hơdip mơda ta pô, anŭn ta pô lĕ čar ta tăm trong đĭ, ƀôn sang ta kơjăp tui. Anŭn lah, čar ta kơjăp tui, ƀôn sang ta tăm trong đĭ. Anŭn yơh, mơ̆ng anai, ta đăm dŏ rơkâo dơ̆ng tơlơi đaŏ. Brơi ta hluh bĕ, anŭn yơh, ta rơkâo nao kơ đĭ čar, anŭn yơh, lŏn čar yơh, Yuan lĕ chính trị, anŭn yơh. Chính trị kơ dưi bao gồm jih kơ gŭ mơ̆ng tơlơi hơdip mơda. Lĕ chính trị kơ dưi mơ̆ lŏn, mơ̆ chính trị kơ dưi mơ̆ sang Ơi Adai. Chính trị kơ ngă tơlơi đaŏ, ta mơ̆ chính trị arăng kơtư̆ juă ta nanao. Arăng dŏ kơtư̆ juă ta nanao, arăng lăng ta. Lĕ kơ ta jŭ, lĕ kơ ta mluk, lĕ kơ ta mgu, lĕ kơ ta mă hlut mơta, lu mơta. Tơm Yuan, Yuan kơtăk mơta arăng lĕ mơ̆ kơ ta. Yuan ñu lĕ kơ ta, Yuan mơ̆ kơ ta, Yuan kơtăk mơta. Lĕ Yuan kơtăk mơta. Ta. Tơl lĕ Yuan tŏk, lĕ Yuan kơtăk mơta, hrup kơtăk mơta, hrup pơjrôh anai. Ƀing ayŏng adơi. Anŭn rơkâo ƀing ayŏng adơi ta. Đăm ƀing ta, đăm ƀing ta dŏ nging nging ngong ngong mŭt nao ƀing Mi yơh. Anŭn yơh, mơ̆ng anai lĕ dŏ tuh lan, mơ̆ng anai ta lĕ dŏ kơsem lan, tuh lan dŏ, čang kơ Ơi Adai ƀing mơnuih ta. Anŭn yơh, kâo yăl dlai tơm dih ta pơjing, anai kâo lŏ yăl dlai dơ̆ng. Anŭn yơh, hlăm chính trị, wơ̆t mơ̆ chính trị. Hlăm anŭn, ih lăng yơh chính trị. Phŭt ñu, mil sil, ta lĕ anŭn lĕ, leh anŭn quốc hội tơpul ñu. Leh hlăm anŭn dơ̆ng, lu rơbâo đơi na tơmô tơlơi pơ anŭn. Kơtlôn dơ̆ng. Kơtlôn quốc hội dơ̆ng, kơtlôn anŭn dơ̆ng wơ̆t ñu mơ̆. Lĕ tê các cái tổ chức, lĕ tê yơh ƀing đaŏ ta anai, tơpul đaŏ anai, yơh ta lĕ pơtă tê đaŏ Krist anai, Truyền giảng, Baptist, anai dih, anai dih, lĕ tê, lĕ tê, lu lu bĕ bĕ, lu lu bĕ bĕ, anŭn. Ƀơi anŭn, anŭn yơh ta ƀuh. Anŭn. Anŭn gơl gŭ, anŭn jing lu yơh, tơpul anai, tơpul dih, tơpul dih, tơpul dih, tơm gơl gŭ. Tơlơi dưi mơ̆ng tơlơi, tơlơi quốc hội, tơlơi chính trị, tơlơi chính trị, ƀơi brah, ƀơi ayŏng adơi ta lu. Anŭn yơh, ta tŭ kâo tơlơi đaŏ, kâo rơngai, tơlơi đaŏ. Yuan sĭ gong, ta rơngai, ta blư̆ wĭt, anŭn arăng krip arăng djă lŏn čar. Krip arăng djă hiến pháp, djă tư pháp arăng, tư pháp arăng lĕ hành chính, anai dih čih arăng, arăng điều hành ta. Yua ta dơ̆ng điều hành ta, tơlơi đaŏ, ƀu tơlơi đaŏ điều hành, mơ̆ điều hành yơh. Arăng lĕ điều hành yơh, hành chính dih arăng bắt đầu arăng điều hành ta. Anai, ta ngă kơ ta dơ̆ng. Pơtă kơ wơh anai, wơh anŭn, ƀing anai, anai yơh, ƀing đe ƀlŏr, ƀing mơ̆ ih brah anai, anŭn arăng lĕ kơ ta. Anŭn yơh. Anai yơh, pô nik nak brô sa ta pơduah chính trị. Phải đấu tranh cho đến cùng. Ta duah lŏn čar yơh. Lŏn čar kơ dưi mơ̆ tơlơi hơdip ta djuai ania ta. Bruă mă ƀơi anŭn mơ̆ hă, tơlơi mơ̆ chính trị bao gồm jih lĕ. Công ty ƀơi anŭn mơ̆ hă, bruă mă hă, hmam dê ƀơi anŭn mơ̆ hă, lăm dâo djŏp nung ta tơlơi hơdip ta, ta čơđai ta hrăm hră nao čar anai nao čar adih. Anŭn lĕ kâo truh čar ta lĕ kâo lĕ, lĕ kâo ƀu čang wĭt, ƀu čang wĭt. Tơ ih hrăm dih dih ih lŏ hrăm. Anŭn yơh. Mơ̆ng anai, brơi kơ jih jang ƀing djuai ania ta. Mơ̆ tơlơi pơgôp, lĕ mơ̆ tơlơi hrăm pơlir wĭt nao hrăm. Ta ƀuh. Anŭn lah. Wơ̆t ta pơlir wĭt lĕ, ta bruă jing, ơ abih bang ƀing ayŏng adơi ơi. Ih či nao ƀơi Mi, ih nao, ih hrăm. Hrăm thâo lĕ ih či nao mă bruă, ih mă bruă. Ih či hrăm ƀơi Canada, ih mă bruă, ih mă. Čar tui ih či nao, nao jih. Samơ̆ ta ƀu hmâo chính trị, ih hmâo tôn giáo, arăng djă chính trị, ih dưi mơ̆ nao, ih dưi mơ̆ găn anai. Ih dưi mơ̆ lĕ. Tơlơi dưi mơ̆ arăng lĕ. Arăng chính trị mơ̆ ih tôn giáo, tôn giáo anai. Ƀing ayŏng adơi ta hluh, tôn giáo lĕ tơlơi đaŏ, ƀơi ih ngă. Tôn giáo lĕ mục sư kơđăm ƀơi ih nao anai. Hă? Hă lĕ nao kơ Bộ Lao động Thương binh, xuất khẩu lao động anŭn, kơ Bộ Lao động Thương binh Xã hội anŭn. Hă lĕ ih nao anŭn. Pơ nao anŭn anai chính trị kơ anŭn, bao gồm chính trị lĕ kơ anŭn. Mơ̆ ta rơkâo, kâo anŭn tơlơi đaŏ, wơ̆t mơ̆ ƀơi tơlơi đaŏ. Yua lĕ kâo ƀu rŭm hĕ, kơ tơlơi đaŏ ôh. Anŭn ta rơkâo ƀu djơ̆ ôh jing. Anŭn ta čang anŭn mục tiêu ta mơnă ƀu djơ̆ ôh. Anŭn lah. Yua klŭk ƀôn mơi lĕ mơ̆, kâo ruai kơ klŭk ƀôn mơi kơ bơni Ơi Adai anai, klŭk. Anai đaŏ lĕ bơni kơ klŭk lu. Klŭk mơ̆ tơlơi ruai. Anai, tơña kơ ñu, ñu čang kơ bơni dih. Anŭn lah. Ñu ruai. Ñu mơ̆ ruai anŭn, tlao lăng kơ mă phi. Ñu lĕ anai, ñu lĕ. Arăng tơña, ñu anŭn lah. Kơ ñu lĕ anai ñu ƀu thâo ôh, anŏ arăng tơña anŭn nao tơlơi ƀơi kơ Jrai lĕ weh. Ta nao kơ ñu mŭk anŭn, nao hưn, anŭn čang ñu mŭk dŏ mŭk anŭn. Ñu čang kơ pơkŏn, samơ̆ arăng tơña anŭn lĕ, arăng čang kơ ñu anŭn dŏ pơkŏn anŭn, anai ñu lĕ. Tơña sui, tơña kơ mă ñu pô tơña anŭn ñu lĕ. Arăng lĕ tơña kơ pô anai lah. Ba ñu lĕ kơtal kơ anai, anŭn mă kuah tơl ta kơđul jơ̆ng dih anŭn. Tơl ta kơđul dih, tơl ta tơkai dih kuah anŭn ñu lĕ. Lah kơtal, kơ anai kơtal ta mă kuah ta anai anŭn. Kơ thâo djŏ pran anai anŭn mơ̆n. Anŭn yơh, abih bang ƀing ayŏng adơi. Anŭn yơh, kâo bơni kơ ƀing ayŏng adơi ta čơkă hmư̆. Anŭn yơh, wơ̆t kơ ta mơnah jing ƀu djŏ mục tiêu ôh. Anŭn yơh. Anŭn yơh ta mơnah jing ƀu djŏ mục tiêu ôh, ta ƀu hluh. Ta ƀu hluh. Mục tiêu ta mơnah lĕ mơnah chính trị, mơnah kơđi čar. Mă kơđi čar, mă kơđi čar kơ mơ̆ lŏn. Tơlơi đaŏ anŭn hơbôh sang Ơi Adai mơ̆n. Năng ai ƀu mơ̆ lăm dơ̆ng, ƀu brơi. Tơguan anŭn chính trị xuất việt kơ ta ƀu brơi, ta ƀu mơ̆ lăm dơ̆ng. Anŭn. Jing anŭn yơh mơ̆ng anai, ta phải rơkâo kơ tơlơi chính trị, rơkâo kơ tơlơi kơđi čar, rơkâo kơ ta čang kơ mơ̆ čar, lĕ dŏ, tơlơi dưi kơ ta mơsĕ si Canada anai. Tơm gih, kơ dih kơ brơi lăng nao luật Canada. Mơnuih pô lŏn lĕ kơ dlông mă luật pháp ñu kơ gŭ. Mơnuih pô lŏn kơ dlông luật pháp Canada kơ gŭ. Ñu mơ̆ tơlơi dưi hloh, kơ anŭn ñu mơ̆ tơlơi soh ôh jing. Ai kơ mơ̆ tơlơi soh ta pơdjai mơnuih ngă anai dih kơ, ngă ai arăng mă. Samơ̆ riêng kơ tơlơi soh tơlơi hyu, hyu tơlơi mơnah hlâo, hyu mơnah mơnơ̆ng, hyu anai, hyu anăm djŏp mơnơ̆ng ta ñu ngă anai dih anŭn mŭt ƀañ čĕ anai dih dơ̆ng, năng ai ñu. Tơlơi arăng ƀu čơmă prăk ôh năng ai. Anŭn ta ƀuh. Anŭn yơh ƀing ayŏng adơi ta. Mơ̆ng anai ƀing ta hluh bĕ, ta rơbat lăng chính trị, ta rơbat ta tôn giáo. Tôn giáo anŭn, tơlơi lĕ ngê hĭ, lŏn čar ta ta mơ̆ lah dŏ lah dơ̆ng ôh. Yuan ngă kơ ta yơh anai mơ̆. Bru lŏn ia bra lŏn čơ̆ mơ̆n ta ƀơ̆ng rơbat ôh. Ơ, abih bang ƀing ayŏng adơi hơi, hơi pô ngă bruă anŭn adơi bĕ, mơjưh bĕ. Lĕ anŭn ta hrăm bĕ, hrăm kơ mrâo bĕ. Đăm mĭn lĕ ih djŏ anai mă, ih pơmĭn lĕ ơi pan kâo anŭn mă ñĕk, ñĕk mŭt tơ Yuan mă lĕ krŭ lŏn čar anŭn lah, nik anŭn mlâo mă lĕ. Kâo, tơlơi kâo kơ đai sa drơi jang kâo anai kâo lĕ, samơ̆ lĕ kâo mlâo mă ai mơ̆n. Kâo lah, samơ̆ arăng kâo ƀu thâo. Tơlơi ƀlŏr ñu anŭn. Kâo ƀu čŏk tơlơi kâo nao bưp Yuan. Nao bưp Yuan, duah lăm Yuan, ƀu ta hrăm ƀơi nhân quyền Yuan hơi lah yơh kâo anai. Nhân quyền kâo ƀu čang hrăm. Nhân quyền ta năm tâo ih, nhân quyền human rights watch anŭn ƀơ̆t, anŭn huĭ kơ ih mă wĭt lŏn čar ñu anŭn. Ơ, ƀing ñu gơ̆ ƀu thâo hluh ôh. Nhân quyền anŭn. Ih jing mơnuih pô lŏn, ih ƀu djŏ nhân quyền kơ ta, ih rơgao nhân quyền yơh. Người bản địa lĕ khác với ta lĕ human rights watch. Human rights watch ñu djŏ ƀing dŏ pơ Mi, ƀiădah djŏ mơi dŏ pơ Canada, hrăm djŏ čang kơ tăp mơdơr Canada. Ih dŏ pơ Thái. Pơ ih dŏ hrăm Yuan, Yuan brơi mơi dŏ ih anŏ nhân quyền. Tơ ih hmâo nhân quyền, ih hơdip tăp mơdơr hrăm ñu, pơ lŏn tơnah ih dih djŏp mơnơ̆ng ta, ih ƀruh mơhek ñu ƀu dưi. Samơ̆ ñu ƀruh mơhek ih dưi. Mơ̆ ñu lĕ anŭn mơi hmâo hrăm nhân quyền. Anŭn lah. Ča. Ƀu dua dơ̆ng. Ih čang pơngă kơ Yuan, ih čang blư̆ anŭn dưi, mơ̆ ƀu dưi. Jing ih nao kơ luật bản địa kơ ih dưi kơ kreo ih lăng čang ta anai pô. Ƀơi kơ nhân quyền djŏp mơnơ̆ng ta Yuan trŭn anŭn kơ anŏ Yuan trŭn anŭn kơ Yuan anŏ năm tâo ƀơi anŭn ƀu hmâo sang ôh ayŏng adơi ah. Hmâo sang sang ta, hmâo jak ôh, hmâo djai kơ ta soh ôh. Ih mĭn lĕ rơgơi, ih mĭn lĕ kơhnâo, ih mĭn lĕ mih, samơ̆ mơ̆ng anŭn ñu ta či djai. Mơ̆ng anŭn ñu ta či lĕ, mơ̆ng anŭn ñu ta či rơbuh. Anŭn lah. Tơmin, yua đưm kơ lĕ, ƀu brơi ta ngă khua pơtô, anŭn deh. Tơ ta ur driâo anŭn arăng phat kơđi lĕ ta ƀu brơi hrăm tơlơi đaŏ, ƀu brơi ngă khua pơtô. Aya, Yuan anŭn pơkă brơi kơ ta. Hội, kâo dŏ pơ ƀôn lan dih, ƀơ̆t anŭn ƀing hội truyền giảng anai. Truyền giảng ih, truyền giáo. Yua truyền giảng. Truyền giảng ih, lăng ƀing, ta lĕ ƀing tơpul, ƀing ƀôn khit, ƀing anŭn đaŏ, đaŏ tui lu anŭn. Amâo anŭn hrăm mơ̆. Nŏng anŭn jơnum mă, anŭn mơ̆ juh thun anai đaŏ tui ñu lui mơnih tơlơi, đaŏ hội anai lui mơnih, kă ƀơi kơ ta ƀăng mục sư yơh, Yuan sia. Kâo mlâo lah. Anŭn ñu lĕ đaŏ tui mơi ta brơi kơ ƀăng, pơčeng ôh. Kâo ƀu thâo anŭn ôh. Kâo hluh kơ tơlơi đaŏ. Mơ̆ kâo hluh kơ anŭn hrăm, anŭn čang điăm kâo tơ̆ng ƀơ̆k, tơ̆ng ƀơ̆k đĭ anŭn kâo ngă. Mơ̆ anai ih yua lĕ mơ̆ kâo mlâo dih, kâo ƀu dưi ngă ôh bruă anai anŭn. Kâo mơčum tui yơh. Anŭn lah ƀing ayŏng adơi, anŭn yơh. Hơnai anŭn tlă hlâo hlâo weh. 20 thun mục sư. Tơm lĕ kơ 30, 40 mục sư anŭn. Khua pơtô lu đơi. Lu ƀơi mơai, lu ƀơi mơai, ƀu thâo pô anai khua pơtô, pô dih khua pơtô, pô dih khua pơtô mơ̆. Yuan dưm kơ ta dơ̆ng lŏm kơ khua pơtô rồi yơh. Yua arăng ruă pai, yua pai ruă pai anŭn tăm. Yua ta ruă pai anŭn yơh ngă khua pơtô, pô dih khua pơtô, pô dih khua pơtô. Ƀuă ƀơi rŏng lŏn tơnah khua pơtô, soh kăp ƀơi ƀăng mục sư soh. Tơ̆, ƀơ̆ng ƀơi ƀăng mục sư. Anŭn ñu ngă kơ ta. Tơlơi hrăm nhân quyền, ñu tơl pơhrăm anai, mâo rơgơi, mâo tơlơi dưi, mâo tơlơi găl, hiăp tơm arăng, tơm arăng, ih hmư̆ ta hmư̆ ñĕt djơ̆ yơh. Ta kơčŭng anŭn tam ñu hrăm. Hơ̆k čai lĕ rơgơi kơnhâo lĕ dih ƀu ing lĕ nhân quyền, hrăm nhân quyền. Lĕ yua kơ Mi, mơ̆ng Mi, Mi mơtrŭn bĕ. Luật anŭn luật Mi yơh, yơh, luật anŭn ƀing Mi, ƀing tơlơi hội đồng, anŭn UN anŭn yơh mơtrŭn. Samơ̆ ta anŭn lĕ mơnuih bản địa, yơh ta ƀu djơ̆ lĕ nhân quyền anŭn. Nhân quyền anŭn dŏ pơ kơdŭng bruă, brơi ta djai, brơi ta rai tuč tơ anŭn, djai ta brư̆, djai brư̆, djai kơdâo anŭn pơbang anŭn. Bruă ta ƀu lŏ jing, bruă anŭn ñu čang kơ ta. Anŭn yơh kâo kơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta kơsem bĭt. Đa mĭn lah lĕ bruă nhân quyền lĕ pơjing bruă, bruă pơleh bruă, lĕ pơsir bruă, pơmĭn bruă, ƀu djơ̆. Nhân quyền lĕ pơkơdŭng bruă, lĕ mơ̆n, lĕ tơlơi đei ta đah lĕ pơkơdŭng bruă. Tức Yuan lĕ kéo thêm thời gian, kéo thêm, kéo dài thêm mơ̆ lơbuh ƀăng čô, ƀăng čô, ƀăng čô, yua ƀing ayŏng adơi dŏ ƀơi Mi dih. Anŭn, lơbuh pơ anai, lơbuh pơ dih, bruă ƀơi lŏn thâo ƀuh jing. Yua mĭn reh sơwat čang ngă anŭn. Ih mĭn lĕ Mi anŭn lĕ Mi hiam, Mi ăt. Mâo pơ Mi hiam, mâo pơ Mi mơak, mâo pơ Mi thâo čang, Mi pơ Mi thâo khăp. Anŭn lah. Đa mĭn lĕ jih jang Mi khăp. Anŭn lah. Arăng lĕ lĕ, ta lĕ kơđi čar, arăng lĕ chính trị, đường lối lĕ. Mă tĭt thâo ƀuh. Anŭn yơh abih bang ƀing ayŏng adơi. Lu yơh ta ƀuh ƀing ayŏng adơi ta tơ Mi. Kơnung djuai ania ta, djuai ania Dega ta, ñu blŭ rai kơ ta, ñu mâo tơlơi dưi, Mi ƀôn rơ̆ng djru, pô ti mơ̆n Mi ƀôn rơ̆ng djru. Kâo laĭ dơ̆ng, kâo bơni kơ Ơi Adai dơ̆ng, lĕ kâo laĭ dơ̆ng. Hă, pĕ dơ̆ng. Anŭn yơh Mi lĕ ƀôn rơ̆ng djru djăp tơpul tơ Mi dih, djơ̆ mơ̆. Brơi ta hluh, laih anŭn kâo nao lĕ anai dơ̆ng. Anŭn laih anŭn, Russia ñu blah Ukraine anŭn lơ 24 đăm lĕ kơ dơ̆ng mơ̆ng thun 2004 dih kơ, 2004 dih, samơ̆ 2004 dih anŭn ñu bảo đảm Nga lĕ Anh ƀing anŭn bảo đảm lĕ, lĕ blah tơ. Anŭn yơh hlăm lơ 24 mlan 2 thun 2022. Anŭn yơh Russia ñu kơčŭng blah Ukraine. Hlak mơ̆ng anŭn Joe Biden ñu laĭ, anai ñu laĭ. Anŭn yơh Nga lĕ. Hơmâo pă ih djru mơ̆ hă Ukraine ñu laĭ mơ̆ ƀu djru ôh. Ñu laĭ. Ih blah lĕ bruă ih hăng Ukraine ñu laĭ. Mơ̆ ƀu thâo djru ôh. Anŭn mơ̆ Joe Biden laĭ. Anŭn yơh, ta ƀuh. Anŭn lah. Jih lŏn čar lĕ anŭn mơ̆. Djơ̆ mơ̆. Lĕ anŭn ñu blah hăm anŏ Russia kơčŭng blah anŭn ñu laĭ. Ñu laĭ, ơ, Zelensky, Zelensky. Mrô sa anŭn sang anŏ yơh, ñu laĭ. Arăng kơñăm anŏ sang anŏ, čang mă pơdjai jih sang anŏ. Anŭn yơh ñu čuĭ tui anŭn, anŭn yơh. Ñu laĭ, ih đuaĭ bĕ mơ̆ng anŭn. Ñu laĭ, ih đuaĭ bĕ, kâo srăng mă ih, lĕ dêh kâo nao mă ih, dêh phiơr. Kâo nao mă ih, pơ dêh ñu lĕ ƀuă ƀơi NATO anŭn jing pơ châu Âu anŭn dêh, ñu čŏk khan ñu čŏk. Tơhan ñu lĕ ƀĕ kơ 200.000, tơhan Mi ƀơi anŭn. Anŏ ăt djai mă mơ̆ng anŭn, anŏ čơkă mă mơ̆ng anŏ kĭt anŭn yơh. Samơ̆ Zelensky anŭn ñu laĭ anŭn kâo ƀu thâo đuaĭ ôh, ƀôn sang čang kơ kâo, mơ̆ng lŏn čar čang kơ kâo. Ƀu djơ̆ kâo đĭ ngă, ƀu djơ̆ kâo sua, ƀu djơ̆ kâo plah mă, ƀu khua arăng. Ƀôn sang ruah, lŏn čar ruah, blĕ hră, kâo dưi đĭ truh tơ anai anŭn. Laih anŭn dơ̆ng, hơmâo pă dơ̆ng. Ñu eo tal dua dơ̆ng, eo tal klâo, klâo wơ̆t ñu eo. Zelensky ƀu nao, băk ao, ta lĕ băk ao mơgang pơ phao ñu anai dih ñu djă phao trŭn ñu blah hăm ƀu ling khan hăm ƀu čăk. Samơ̆ laih tơ anŭn anŭn, ta lĕ ĕp lăng, ñu ĕp lăng blah lăng arăng kơčŭng lĕ, anŏ Ukraine anŭn, Russia kơčŭng lĕ Ukraine anŭn, anŭn kơ̆ng dar ta lĕ, ta lĕ ƀôn ñu anŭn, ƀôn Kiev anŭn, ƀôn phŭn ñu, ƀôn phŭn čar Kiev anŭn. Jing anŭn yơh ta ƀuh anŭn lĕ, kơ̆ng dar lĕ, samơ̆ ƀu đah mŭt ôh. Ƀu đah mŭt anŏ Ukraine anŭn ngă, čah čơbŭ. Dêh tăng, dêh anai dih ñu djăp nong ta tơ lĕ. Tơl čih anŭn ta mơ̆ gơ̆. Anai yơh mơ̆ rut. Anŭn yơh ling khan Nga tự nhiên ñu ta lĕ thâo tah. Tơbiă đuaĭ wĭt. Ƀu thâo đăm mŭt tơ djai brư̆ brư̆ khua ñu dăp nah. Mơ̆ng dih dih dăp nah, mơ̆ng dih ta lĕ. Pă ƀing gơ̆ kơčŭng nao truh kơ̆ng dar anŭn lĕ gơ̆ mă lĕ lĕ. Mă lĕ ƀĕ truh thủ đô lĕ mă. Anŭn yơh lĕ kơ̆ng dar dih wa lĕ, dêh mơdiăng anŏ ƀu phao mơdiăng anŏ ê jâo, ê pui ƀu truh anŭn ƀu truh. Lĕ anai ngă. Ling khan ñu tự nhiên anŭn, ta lĕ bảo vệ anŭn. Kơ̆ng dar anŭn ƀôn Kiev anŭn blư̆ wĭt tơ̆ng lĕ, đuaĭ wĭt tơ̆ng lĕ, kơ̆ng dar ƀôn Kiev anŭn. Blư̆ wĭt đuaĭ wĭt. Lĕ mơ̆ng anŭn hơmâo pă Joe Biden ñu laĭ. Hơmâo pă Joe Biden ñu laĭ. Tơgŭ đĭ ñu laĭ. Ok, great. Anŭn ñu laĭ. Kâo srăng djru ih. Anai, hai ƀuh yơh. Kâo srăng djru ih. Truh hrơi lŏn čar ih rơngai lăng dŏ. Lui ih lui čang kơ mơi, yua Yuan lĕ đắp nước của Ukraine không cần thiết chúng tôi nữa, ta lĕ truh lŏn čar ih mơ̆ čang kơ kâo pơčah mơ̆ dơ̆ng, kâo srăng djru ih truh tơnal tuč, lĕ anŭn thông qua ngao prăk 40 tỷ đô la. Wơ̆t wĕ blah wĕ mơ̆ lĕ. Lĕ anŭn thâo ră arăng tâo ling khan kơ Ukraine dơ̆ng, thâo ră ƀu phao ƀing khối NATO anai dih, bĕ ră ƀu phao, djăp čar Mi trŭn, djăp čar lŏ trŭn, anai ƀuh yơh. Anŭn yơh, ƀing kơ bruă mă lĕ arăng lĕ djru anŭn. Ƀing ayŏng adơi ta arăng ƀơ̆ng mơ̆. Anŭn yơh. Yua Yuan lĕ kơ mơ̆ ñu khŏm. Anŭn. Bruă arăng djru anŭn. Lui kơ čang hmang bĕ. Bruă ta mơ̆ lĕ arăng djru. Lah yơh. Anŭn. Arăng mơ̆ lĕ. Arăng ƀôn rơ̆ng anŭn djru anŭn leh yơh ta. Anŭn. Anŭn yơh ta lĕ bruă djru jing djru, mơ̆ bruă ƀu djru jing djru. Anŭn yơh ta ƀuh. Anŭn kâo abih bang ayŏng adơi ta čang ƀu ayŏng adơi ta thâo sang hmang thâo hluh tơ anai. Anŭn yơh Mi ñu lĕ pơčang djru. Samơ̆ tơnal tuč jing djru, jing truh ră anai djru. Ukraine mơ̆ prăk anŭn blah, đăp hĭ. Pum tuh kơtong Mi jing djŏ brai, brai, brai anŭn. Anŭn yơh abih bang ƀing ayŏng adơi, djuai ania ta dŏ ti čar Mi, ti čar ta lĕ Canada, Thailand, Finland, Vietnam, tơl ti. Anŭn yơh hlơi pô lĕ Mi djru ñu, tơm ƀơ̆ng bĕ, Mi ƀu djru anŭn. Lĕ. Hlơi pô Mi lĕ ƀu djru anŭn mơ̆ng anŭn Mi djru. Ƀing bruă anŭn Mi huĭ ti. Anŭn ta mĭn. Ta lĕ ta pơmĭn mă. Ta lĕ Mi djru, Mi ƀu djru ta. Ta ƀuh. Anŭn. Tơlơi sat ta. Bruă ta mă, anŭn yơh kâo lĕ kâo juăt lĕ kơ ƀing ayŏng adơi ta nanao kâo lĕ. Arăng djru ta. Arăng djru ta mdê, djru ta braih, djru ta tơlơi hrăm, djru ta mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, djru ta prăk kăk, djru djŏp mơnơ̆ng ta, arăng tui djru. Samơ̆ djru, kĕ krei wĭt lăng djru kơđi čar, chính trị tức là lãnh đạo ƀơi lŏn čar ta ƀu tui ôh. Ƀing ayŏng adơi ta thâo hă. Ta ƀu tui. Yua ƀơ̆t. Anŭn lah. Yua kơ chính trị ƀu tui git gai. Bruă chính trị ơ mơ̆ ƀu tui djru mơ̆ tui anŭn. Ƀun tŭ, rin tŭ, anŭn tŭ. Djŏp ta čar ƀu mơ̆ lah ƀơ̆ng tŭ, mơ̆ lah huă tŭ. Samơ̆ ta ƀu tui djru, anŭn lah bruă anŭn jing anŭn. Bruă chính trị lĕ. Khut khat anŭn ƀu tui pô tĕk lĕ, ƀu tui pô ta lĕ. Ruh djŏ ƀun ai ñu, rin ai ñu, anŭn ai ñu lŏn čar ñu pô, anŭn ñu pô. Ta pơmĭn lĕ. Ta pơmĭn lĕ arăng djru ta mơ̆ ƀu djru ta. Anŭn yơh lŏ kâo čang čưh. Kâo či čang ƀing ayŏng adơi ta thâo hluh. Anŭn yơh kâo lĕ anŭn. Kâo lĕ mơñă wĭt tơnal tuč. Anai yơh. Anŭn yơh kâo mơñă wĭt. Anŭn brơi ta duah lŏn čar bĕ. Ta duah lŏn čar, hlăm tơlơi čar bĕ ñu mơ̆. Kơsu ta mơ̆, kơphê ta mơ̆, mdê ta mơ̆, lŏn ta mơ̆, mah ta mơ̆, mtâo ta mơ̆. Tơlơi đaŏ ta rơngai, čang tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ rơngai mơtam yơh. Ƀu mơ̆ pô ngă jhat mơtam yơh. Tơlơi đaŏ ta. Anŭn lah. Tơlơi đaŏ ih rơngai, ih ta đaŏ anŭn đaŏ, tui anŭn tui, čang ngă anŭn ngă, ngă anŭn ngă. Leh anŭn hlăm anŭn mah prăk mah, ih mơ̆ sang hră, ih mơ̆ anŭn, ih mơ̆ djŏp mơnơ̆ng ta anŭn. Anŭn yơh. Đăm mĭn ôh ƀing ayŏng adơi, ta nao bĕ kơ lŏn čar. Ta rơkâo bĕ tơlơi tui kơ ta pô, anŭn ta pô. Anŭn yơh ta ƀuh lu tơlơi, tơlơi ta nao pơtao kơ ƀing ta. Anŭn yơh rơkâo lŏn čar. Pô lŏn čar ih jih jang anŭn. Lŏn čar yơh tơlơi tui. Anŭn lah. Lŏn čar, lŏn čar mơ̆ jih ƀơi anŭn lĕ, đăm ƀơi ta duah tŭ. Đăm duah tơlơi đaŏ tŭ, ƀơi lŏn čar anŭn ƀu ih čơđaŏ lŏ yơh. Ih čơđaŏ tơlơi čơđaŏ pŭp đaŏ, đaŏ đang đaŏ, samơ̆ ta ƀu mơ̆ lŏn čar. Ta mơ̆ lŏn čar, ta pơkăm tui ngă. Ih brơi arăng djă tơlơi tui mơ̆ ta ih nao ủng hộ mơ̆ nao pŭ kơ Yuan Sài Gòn, mơ̆ ta ñu mơ̆ tơlơi tui mơ̆ gih gih ñu ngă tui anŭn mơ̆ kơ ih. Ih dŏ tơlơi đaŏ ih pơmĭn lăng. Ñu mơ̆ djă chính trị, či ñu kĕ krei wĭt lăng ih djŏp mơnơ̆ng ta ƀơi ñu. Tơlơi đaŏ ñu mơ̆ kĕ krei anai. Kơyâo mtâo ih ñu mơ̆ kĕ krei, hmam dê ih ñu mơ̆ kĕ krei anai. Ñu brơi ih ngă, ih ngă ñu brơi ñu tơhôi luč mơ̆, djŏp anai mơ̆. Djŏp mơnơ̆ng ta. Ih mơ̆.